Thlirtuhai, in rengin chibai ka buk cheu a. Ka video hai in mi lo hlutsak pek a. Ṭhahnemngai takin comment hai dam in mi hung pek a. Ei tiem suolna, ei hril suol, ei hril dik naw hai dam in mi hung hril hriet hlak hi ka ta dingin inchuktirna ropui tak a ni leiin lawmthu ka hril cheu a. Tuta ṭuma ei hung suklangna ding khawm hin inphalam der loa comment hai, ei suksuolna, ei hril suolna hai inchuktirna mi hung pe nawk ngei dingin ka fiel tak zet cheu a nih. Tulai ei buoina ei hriet senga content dang khawm ei hang siem tuma, video dang hai khawm ei hang siem tuma chu tulai ei buoina hi nghawng a nei hle leiin video dang hai ei hang siem tei thei naw a. Chu chu lei chun Manipur buoina tieng pang le Manipur buoina a politics Naga hai ni le Meitei le eini Kuki tribal Zomi Hmar hai ei politics fe dan tlangpui hai an lang thei ang hang suklang nawk ei ta, a tawp chen mi lo ngaizawm pek nawk dingin ka ngen tak zet cheu a nih. Tulaia Manipur hnam buoina in khawvel a sukhning hne hle a, India ram sung chu a kawr le vai chenin an buoi a, Europe le America khawmuolpui chena Zo hnathlakhai umna lem chu a sawi hning nasa hle. Manipur-a hnam tam tak Manipur neitu anga inngai hlak Meitei hnam chu a sukchi-ai leiin umdan chin tawk hre loin uiin vetin a hmaa um phawt, a hma tiema a se pei angin hmelhma le hmelhma naw khawm hre kar thlak loin Meitei hnam le hnam khawm insawisakin an inhai an inraw pek. Zanita India Today chanchinbu miin a hril dan lem chun Meitei hai hi an bei a dawng ta hle leiin an hmaa in chu a tu tu ta khawm ni sien raw an tum pei el ta a nih. Army hai khawm ṭina le inzana chang khawm an hriet ta naw tiin a hril. India rama hnam buoi a tlung rawn ta a chu hieng anga chi le chi hmun hran hrana inthak bum ṭul hi an la um ngai nawh tiin a hril. Naga North East Tribal hnam bing laia lien le mi chunga lenga inngai chu ngaituo mumal nei thei loin chi-aiin an um. Inbiekna a um huna anni khawm fiel ve ngei dingin Home Minister Amit Shah kuoma chun ngenna an siem bawk a nih. Liem ta June ni 10, 2023-a Tangkhul Village Chief inzawmkhawm Federation of Home le Meitei hai inbiekna le an thuthlung ziek chun Naga politics a nghawr hning. Nagaland-a WC, NNC, NNPG, GPRN, NSCN chun NSCN-IM ṭhuoitu Th Muivah le RH Rising hai chu lekha insuoin nasa takin an vau. A hnuoia hai hi an thuziek tlangpui a nih. Tuhin chu Tangkhul le Meitei hai hi thisen inzawm an ni zie chieng takin hriet a ni ta. Chuleiin Nagaland-a inthawkin Reserve le Hebron camp-a Tangkhul um hai hi an ram Manipur tienga an fe vat chu anni le an nau le te hai ta dingin thil ṭha ning a tih. Th Muivah le RH Rising hi Naga ṭhalai tam tak umzie boa an hringna sukhmangtu an nih. Nagaland-a ram inchi khat khawm an nei nawh. An ngaituona ringawta Naga-a inngai le lekhaa ziek leiin iengtik huna khawm ieng anga nasain ṭhang la hai sien khawm a takin Nagaland mi ni thei ngai naw ni hai. Nagaland for Christ ti slogan an hmang chu khel hrilna le milim biekna ang a nih. Flag le constitution hran an hni chu thil um thei naw ding an hriet zing sa khawmin thil sukkhawthlaia tharum le inṭhiṭhaina hmanga sum le paia thlawnna hmu zinga lampui dinga an ri ruong lem a nih. Nagaland-a ram hlekte nei loin Nagaland politics thu bau khat khawm hril theina ngirhmuna an ngir nawh. Naga politics hamṭhatna dingin voi khat khawm ke an la pen ngai nawh. Khalro insain lampui chawkbuoitu an ni lem. Kuki hai deusaw puma pem tharin ram an hni a thieng naw an ti chu anni ngirhmun in-en chieng naw lei a nih. Kum 1929-a Naga Memorandum pek luttu laia ṭhangsa Mr. Linzang Kuki interpreter hi history-in chieng takin a suklang hi en chieng raw hai se. Politics hi solid a ni naw a, fluid a ni zie a chieng. Chu umzie chu thil tlung dan izirin ngirhmun a danglam zung zung a nih ti a chieng. NSCN-IM mi ṭi hui hui hai kha uicha vai ang elin hmatieng kal chawi dan ding hre loin an chi-ai. Manipur integrity kan support dam an ti vel mei mei ta. Manipur integrity support bawk, Greater Nagaland nawr bawk. Chu chu a nih Nagaland Naga haiin hung pet dawk an tumna san chu. Tuhin Eastern Nagaland-a district paruk Mon, Tuensang, Kiphire, Longleng, Shamator le Noklak hai po hi Sixth Schedule hnuoia Autonomous Council pek dingin sawrkarin a remti ta. Unau Tangkhul hai kum tam tak le hringna tam tak channa politics inhnel hai hi umzie boin an um ding a ang khawp el. Dawhavar hin a mi vuok let pha chu a na a nih. Dawha nekin ti takna le thudik ṭan ngamna hi a tawpa a ding chang hlak. Eini khawm ei unau Kuki Zomi Hmar Mizo kara hin dawha hmanga a ruka hup hapa chan ṭha mi neka chang rawn tum ei um chun ei inthuruolna koidar a ta, ei beiseina hi a hlam zui ngei ding a nih. Manipur boruok inlum inlet dan hang ngaizawm nawk ei tih. Hnam chitin chitang, sakhuo dang le ṭawng dang dang 33 lai umna Manipur chu tlangmi le Meitei kara buoina chun a chim buoi mek a, inremna le muongna chun hmun a chang zo ta nawh. Sawrkar ro inrelna khawl a tlusie let der ta. Manipur tlangmi unau Kuki Hmar Zo hai chun rorelna hran an ngiet a, India danpui hnuoia Article 3 dungzui chun chanvo an nei a, Meitei le tlangmi chun khawsakna, ngaituona, chengna hmun le ram chenna an inṭhe hran der ta. Manipur unau Kuki Hmar Zo MLA 10 hai chun mipui dit danin sawrkar tlungpui kuoma rorelna khawl hran an nei theina dingin an ngen mawl mawl a. A hlawtling inlauin Naga MLA 10 haiin an lo mawr buoi ve zing bawk. Meitei MLA hai chu lungruol zo ta loin dit dan hran hran neiin Biren pawl le a dit naw pawl, a khing pawl an um ve nawk a. Meitei mipuiin an minister hai inchen an raw pek a. Zani tarik ni 26 June Meitei hai vekin Modi, Amit Shah, Biren le Sharda hai chunga lungawi naw zie suklangin an lim an raw bawk a ni kha. Sawrkar tlungpui lu a sukhai hne hle. Sawrkar tlungpui chun a law ngaina a hriet bik naw leiin India ram sunga political party tin inkhawm a ko a. India PM Modi khuolzin leiin inkhawm chu Home Minister Amit Shah chun a lo inruoi a. Thutlukna fel ruok chu an siem hri nawh. Liem ta tarik ni 26 khan Modi khuolzin a hung inlawi a. A um naw kara party tin inkhawmna thurel chu Amit Shah chun kimchang takin a lo inthlun nghal bawk. Liem ta tarik ni 26 June vek khan Modi chun Union Cabinet Minister inkhawm a ko nghal a. Manipur buoina chu a thupui tak a ni a. Sawrkar hmalakna chun Manipur buoina hung hril a tih. Manipur buoina leiin mi 100 chuongin an hringna hlu tak an chan ta a. Unau Kuki Hmar Zo le Meitei chun hmasiel ve vein sawrkar tlungpui kuoma inhektu a, sawrkar tlungpui hlak chun buoina nekin Manipur-a a party thuneina le lienna ding chau a ngai poimaw lem a. Vawisun chena buoina re thei lo pha a nih. Taptebul ngaidan nei ṭha deu haiin President rule dam an lo sopui nawk nawk a. Nupui suol ang el sawrkar tlungpui cheltu BJP hlak chun a mit nau leng BJP rorelna Manipur chu sukmualpho dingin a phal tawp si nawh. Manipur buoina hin India danpui anga PR puongna khawp ni sienlakhawm BJP inlalna a ni leiin PR hi a hnaisai nawh. Party dang inlalna ni sienla PR hi puong ni dai ta bawk a tih. Manipur buoina hin iem a hung ra suok pei ding hril lawk a harsa a. Unau Kuki Hmar Zo hai thil ngiet, rorelna hran, separate administration hi pek ei ni chie ding am? Meitei MLA 40 thil ngiet le ei MLA 10 hai thil ngiet hi sawrkarin a tum ngai poimaw lem a ta. Rorelna hran, separate administration pek ei ni hma khan lunginruol taka ngir khawma thei tawpa ṭhang la a ei thil tum hi India sawrkar danpui khawma a mi phal pek ei chanvo a ni meuh si a.